tutu won ekkei pwe chimen papa, chimen papa. Ewe lechumen papa ika ua chok me uno. Iwe, thank you, sir. Ngeni nouch kei auchea ren ar feeling teta. Ita, ikenai esap tongeni epwe mokut seni kemi. Ewe a kuna ukukun an ekkei aramas amuch. An eu me eu mwich fakkun amuchu ukukun ar tufich me ar tongeni ren epwe chok fis me pwonueta me murinno ami ei ran. Iwe, mi chok pwetete, esap tongeni epwe potikala seni lon lenyipemi. Iwe, ua ngeni ai kapasen kinisou ngeni ami monson me menen iteitan aramas lon nom lon ach ei mwich. Kinisou chapur, kinisou chapur ren om fori isiteta pwapwan ranin mwich kei, pwe epwe fis ne eu ranin feioch ngeni lon ei ran ikenai. Wasa ngeni, so, aparasaiti. Ngeni iei, muchunon ach ei chufengen. Aua iotek. Sipwe mwareiti Semach Kot mi lapalap won nang. A seni lon netipach, a seni ach pwapwa, ach kinisou. Sia mefi nge en ka afeiochukich lon ei ran ikenai. Ka afeiochu nouch kei ngeni ranin rei. Amwo ika te fori non netiper, pwe resap tongeni ar repwe lungano usun amwararen om chen, om umoumoch, non noum kei aramas pwe repwe tongeni aliwakalo. Lefilach, monukuch, pwe epwe fis me pwonueta usun ei ran ikenai. Iwe kopwe afeiochu nouch kewe, pwan afeiochu iteitan me menen aramas mei pwan tongeni ach ei mwich, akkaewin ekkewe chon fori, an epwe tongeni fis pwapwa, epwe tongeni wor usun met a aninis, ika sipwe tongeni chiechi fengen, pwe sipwe tongeni mefi usun om pwapwa, om tong ngenikich. Ikei met sia tongeni pwarata non ewe iten mi manaman, iten ach Samon Jises. Amen.